Bayethe wena waphakathi. Sithanda kuthatha leli thuba silitiko eh letemabhizinisi litiko laka commerce industry and trade kufisela ingwenyama silo semhlaba eh lusuku lwekutalwa loluhle eh nakulomnyaka lapho khona sigubha eh, umnyaka wesi-57 ingwenyama yatalwa singuhulumende wembube ikakhulu litiko laka-commerce kuyasijabulisa kakhulu kusebenta eh nenkosi lekhathalela sive lefuna kubona bonke bantu be besive semaswati baphumelela sivile ingwenyama ikhuluma kwekuthi ifisa kungathi kungaba nabosomabhizinisi bemdzabu labangemaswati laba bangema-billionaires sayiva ingwenyama ikhuluma ngakwekuthi ifisa shengathi ngathi ngeminyaka kungaba na-10 wemafem lavulekako njalo ngeminyaka sayibona ingwenyama isuka phasi yona mathupha iyodibonela eh imisebenzi lemikhulu nemisebenzi lemincane imisebenzi lecalwe bekuhamba nemisebenzi lecalwe ngemaswati ifike ibakhuthate ive ukuthi bakhala ngani iphindze futhi ikhuthate labo labasebenza khona siyibonile ingwenyama isuka phasi uma ngabe kuba eh, ne-covid eh, isithuma kwekuthi asente nakulesithi yi-post COVID-19 Economic Recovery Plan ivula netikhwama tekusita emaswati labekahluphekile siyajabula kubona kwekuthi lemisebenzi seyiyabuya ngayo eh inhlakanipho nebuholi bayo ingwenyama siyajabula silitiko kwekuthi ingwenyama ayigcini ngekufuna bosomabhizinisi labakhulu uma ngabe iphumile eveni ibuye nabo la iphindze futhi iphokophele ukuthi bosomabhizinisi labancane eh lelesithi ngema SMMEs bayaphumelela yini siye siyibone isukuma phasi uma ngabe senta i-entrepreneur of the year kube ngiyo mbamba sibili lehomelisa labo somabhizinisi labancane labahlabene iphindze futhi ibakhuthate kunengi-ke lesithume kona silitiko ukuthi sikwente inkosi sigijime sisenkwe sijake ukuthi nembala kube bete iswati leligcina lingawutholi umsebenzi noma kungumsebenzi lotawuthatha isikhathi lesidze kepha siyakubona ukuthi kutawukwenteka ngoba sinemholi longakuphumuli nathi longasiniki kuphumula kuze kwekuthi sive sakhe eh siphumelele siyathanda ke kwendlulisa letilokotho kuleli langa leli lelikhulu kangaka nakulomnyaka eh, wa 2025 lapho khona imbube ihlanganisa iminyaka lesileke mashumi lasihlanu neminyaka lesikhombisa sithi linwele loluthe wena waphakathi bayethe wena waphakathi Umnyama uyesabeka ngalamathaphana lude lude ngalamathaphana nkosi yakho ah wena waphakathi happy birthday silo khakaza kube mhlaba bayethe waphakathi.